Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху аьлла, салам-маршалла ду массаьрга а дуьхьал. Вай Европехь бехаш болчу бусалба вежаршка, йижаршка, дехьа а, сехьа а болчаьрга а дуьхьал, вай дуьхьал, вежаршка дуьхьал, салам-маршалла ду вайга дуьхьал. Тахана тхо дистхилар бахьана ду аьлча дуьхьал, оха дуьхьал, кхоьллина дуьхьал, кхуллуш оргкомитет ю. Оргкомитет кхоллар бахьана хӀун ду аьлча дуьхьал, хӀара нийса доцу хӀуманаш нисдан, тӀаккха харцахь дерг, ца оьшуш дерг дӀадаккхар а дуьхьал, тахана дуьхьал, нийсонан дуьхьал, кхуллуш дуьхьал, оргкомитет ю хӀара. ХӀара оргкомитет кхоьллинчул тӀаьхьа, Дала мукъалахь дуьхьал, тахана дуьхьал оргкомитет юкъе бахка безаш дуьхьал, авторитетный, хаза хьекъал долуш нах бу хӀокху юкъе бахка безаш. ТӀаккха дехьара а, сехьара а дуьхьал кегий нах, хаза грамотный, начитанный болуш болу кӀентий дуьхьал юкъа а баьхкина, хаза тхоьца тхуна юххе дӀа а хӀиттина, хаза тхоьца царна дуьхьал болх бан безар бу цара дуьхьал, массара а дуьхьал. ТӀаккха и болх дӀаболийна оха дуьхьал, Венехь дуьхьал, оргкомитет тхо хьоьжун дойла, вовшахкхетта дойла дуьхьал. ТӀаккха Филахехь дуьхьал, Брегенцехь кхоьллина оргкомитет оха. Грацехь дуьхьал болх дӀаболош бу. Линцехь цигахь балхаш дӀаболор болуш бу, иншааллахӀ, Дала мукъалахь дуьхьал. ТӀаккха массаьрга дехар ду-кх шуьга дуьхьал, массаьрга сема хилар дуьхьал, шайн къоман бала болуш, хӀара вайн независимость, пачхьалкх еш, хӀунах дог лазаш болуш болу кӀенташка дуьхьал, массаьрга шуьга дуьхьал дехар ду-кх дуьхьал, хаза дуьхьал, нийсонна тӀаьхьа хӀиттина дуьхьал, юххе дуьхьал, шайга далуш долу гӀо а деш, вай къоман дуьхьа, вай халкъан дуьхьа дуьхьал, юххе дӀа а хӀиттина дуьхьал, тхоьца царна дуьхьал, хаза дакъа лоцуш дуьхьал, хилар дуьхьал, шуна тӀехь ду массарна а дуьхьал, вайна тӀехь, тхуна тӀехь а ду, шуна тӀехь а ду, массарна тӀехь ду дуьхьал. АллахӀ Дала массарна диканца бекхам а бойла, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай дуьхьал, Дала дуьхьал, вай дуьхьал, пачхьалкхе дуьхьал, могуш-маьрша дуьхьал, маьрша йолчу пачхьалкхе юха цӀе а доьрзура вай дуьхьал. Амин. ТӀаккха цу тӀе билгалдаккха дара дуьхьал кхуза иштта хьавеана дуьхьал, кхуза Жамбулат ву дуьхьал, кхузахь ОБСЕ дуьхьал, кхуьнан йоӀ Фатима ю, цхьаьна хьабаьхкина бохуш, кхуза дуьхьал, вайга хьабаьхкина цхьаьна дуьхьал, хаза дуьхьал, хӀорш дуьхьал, кхуза ОБСЕ-хь шайн выступленеш йина дуьхьал, хьабаьхкина дуьхьал, ара а дика кхиамаш беш бу дуьхьал цигахь дуьхьал. АллахӀ реза хуьлда дуьхьал, Жамбулат, шуна дуьхьал, аша беш дерг мехала болуш болх бу дуьхьал, тӀаккха и вайна оьшуш дуьхьал хьал ду, тӀаккха ца хилча ца долуш ду дуьхьал, уггар коьртаниг дуьхьал, оцу площадкехь аша дуьхьал, оцу ПАСЕ-хь болх бара, ОБСЕ дуьхьал, кхузахь шу лелар, аша выступленеш яра дуьхьал, вай къоманна, вайна оьшуш, вай къоманна оьшуш хьал ду кхин дуьхьал. Ца хилча ца долуш ду. Дала шен дуьхьа дойла, реза а хуьлда дуьхьал, Дала тӀаьхье беркате йойла дуьхьал. Амин. ТӀаккха тахана дош дуьхьал, хӀинца Жамбулатига ду, хьайна хӀун хета, хьо хьолахь дуьхьал, хьайна хеташ дерг алахь, Жамбулат, тӀаккха. Зер дийца, Венебек бистарий чу дар те дуьхьал. ХӀокху дийца дуьхьал. Съезд дерг али, аса, вай Ӏалашо оргкомитетан съезд кхайкхар ду. Вай вешан гӀуллакх ваьстина дичи, вай гӀуллакх дӀадоьдуш дац. ТӀаккха вай цхьа централизованный долуш хьал ду вай. И централизация я дагахьа, нах тӀе а гуллуш, шен метта-меттахь болу дош лелош берш, лераме берш, хӀума хууш берш, тӀаккха хӀуманна сагатдеш берш, уьш вовшах а кхетта, цхьа гулам бина. ХӀан-хӀа, хьан гулделла вай, вай хӀун дича бакъ а ду, дагадовлий вай, муьлха кхуллур яра вай, даьржина Ӏеха вай, я зене, дено-дено, зен хилар доцург, и кхеташ хӀума дац вай. Цундела вай Ӏалашо, вай даьржина долу хьал, вай куьйгалла доцуш долу хьал, тӀаккха иза вай вешан кара а лаьцна, дага а довлуш, харжа везаш балахь, хьалхабевлла нах хоржуш, цаьршинна юккъера цхьаъ коьрта а хоржуш, цхьана ханна юха-юха и харжам бан, и хӀума вовшийн листа, цхьа организаци а кхоьллина, гулам бина, оцара цхьа комитет кхоллина. Иза Ӏалашо ю вай, Ӏалашо ю вай. Гулделла, вовшах а кхетта, съезде ла а доьгӀна, тӀаккха хӀокху кепара хила деза аьлла, барт хилларг хьан дичахьана девлла. Цхьаллиг цхьамма цхьаъ билгалваьккхина харжа деш дац. ТӀаккха я хӀорш юкъа богӀур бара, хӀорш юкъа богӀур бацара аьлла деш дац. Бакъдерг дийцича, цхьа мостагӀий берш, ца оьшуш берш, хьаьрбевлларш уьш цхьаммо кхойкхур бац, я шаьш богӀур бац цхьа дика. Цундела вайн къоман, вайн пачхьалкхан, вайн кханенна бала болуш болу нах вовшахкхетархьама, уьш вовшахтохархьама беш болх бу. Цхьана-шина дийнахь хир дац, баттахь, шина баттахь, кхаа баттахь болх бийр бу, Дала мукъалахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа долуш дӀабоьдуш болу болх бовза а бовзуьйтуш, тӀаккха лераме болу нах юкъа а озош, вай дистхилла кхечара шаьш-шаьш реза ду олу, дуккха а бу, цхьаммо а ала деза, нахана юкъахь лераме болуш болу нах. Реза боцурш бу, суна ца оьшуш, суна ца оьшу бохуш берш бу, уьш боцуш хир дац, амма иза цхьа къоман бала а кхаьчна лелла болу нах, я иштта хьан тӀекхуьуш болчаьрга кхин а дӀахьур долуш дара гӀуллакх. Цундела Дала мукъалахь вай иза, вай цхьаьна а кхетта, цхьаьна дага а довлуш, муьлха дича бакъахьа хир дара, муьлха дерг ца дича бакъахьа хир дара аьлла, болх дӀахьур бу вай. Дала беркате болх бойла цунах, совгӀат. Амин. Зеда тӀаккха хьан пурбанца, Делан хьан пурбанца, ассаламу Ӏалайкум, ассаламу Ӏалайкум ду вай махкахошка. Зедас билгал ма даккхара, тахана кхуза ОБСЕ аьхкенан сесси кхача нийят долуш хьавеана со, кхузахь болх беш, билгал даккха деза, стаг мичча дӀавахча бухь шен къоман стаг валахь, оцу бухь ца ларийтина, ца меттиг бина Ӏаш адам ма хуьлий, дона, Роза Дунаева ю вай, вай йиша дона, цигахь хьалха дина болх беш ю, тӀаккха цунна Дела реза хила. Ша ОБСЕ иза правозащитная организация ю, дӀалаьцначу нахана, тӀехь къиза дечу нахана, церан хьашт кхочушдеш организация ю иза. Пачхьалкхашка оцу наха тӀехь и таӀзар ма де, аша и леладахь, оха шуьца лела пачхьалкхе кхелан меттигаш хелле ю, гӀелле ю, дӀайогӀу ю олий. Иштта ду церан прямой царна омра дан йиш йолуш хӀума яц и организаци, делахь а, дипломатический метод давления ю-кх церан дона, и бакъонаш лар ца йича пачхьалкхана. Да, вайн ма хаьара, и давление вай, в основном, вай цӀахь долу чекхъер йолуш яц, делахь кхузара дӀалуш болу нохчий кӀентий буй, царна хӀун накъосталла хир дара те аьлла, оцу ПАСЕХ а, оха диъ шарахь тхаьш болх беш, хӀинца доьалгӀа шо дӀадоьдуш ду. Иза больше политический темаш ю цигахь юьйцуш еш дона. Цигахь масийттаза и гӀуллакх ара а даьккхина, дийца даьккхича, цунах тхаьш реза долуш, цхьалхо ца яьлла дела, кхуза и хаттар дохьуш даьхкина ду тхо дона ОБСЕ. ТӀаккха ПАСЕХ беш болу болх а вайн кхана, вайн мехка цхьана агӀор дола дан дезаш дӀахӀоьттинчу дийнахь, хьалха заманашкахь вай пачхьалкх маршо кхайкхинчу вайн ца хилла долу гергарлонаш вайна оьшур ду-кх аьлла, хӀунда аьлча вай тӀам ца цӀан кӀел дисина дац, эша а еш. Вай хир хаьдде бен дона. ТӀамах доха а доьхна, эша а еш кӀел дисина дац, вай хир хаьдде бен. Хир ца хадийта, вайна орца вала дуьнен чохь дона, цхьа берташ бан дона, и берташ аьлча нахана уьш даиман беш бу, даиман беш цхьа а барт бац, цкъачунна хӀокху цхьа муьран, цхьа этапан дона, барт бало, бусулбачаьрца а бало, керстачаьрца а бало дона. Политика хьолахь тӀаьхьадуьсур долуш дац. Да, цу ма тӀаьхьадуьсур долуш дац. Иштта некъаш ду вай лелош дерш, уьш вай арара гӀуллакхаш ду, аса хӀинца дийцинарш. ТӀаккха листаза лаьтташ чоьхьара гӀуллакхаш ду вай дона. Чоьхьара гӀуллакхана саготтина, дохка вовшахкхийтира, цхьа съезд народных депутатов аьлла, Илья Пономарев воккха веанчу хенахь вайша вовшахкхийтира, Зиявдин. Вай кхуьй а вовшахкхийтира, Данилбек вара цу чохь. Цу хенахь вай къамел дара, хӀинца тахана дерг, хетахь дуьйна хьехалуш дара вай иштта цхьа. Цхьа контурш билгалъяьлла яцахь а, цхьа хӀума дан дезий, сагатдеш, цхьа хӀума дара. Цхьана хоржуш ца дерзахьара, иштта лар тӀехь даций, и къамелаш хета вай цхьа общих чекхдолуш. ХӀа, хилира вай къамел. Хилира вай къамел, хӀа. ТӀаккха тахана юха цул тӀаьхьа дикка хӀинца хан яьлла, цхьа шо сов хан яьлла. Цо хӀун гойту вайна, Дала шен детоьхначу дийнахь бен дона, хӀума кхочуш хуьлуш дац и дона. Цо вайна хӀинца хӀокху тӀе дер ду аьлла дагахь дацара. Цхьа сагаттам бара, сагаттам бара, кхин цхьа гуш хӀума дацара. Тахана шен хан тӀекхаьчча, тахана цхьа ца дича дер дац аьлла, ахь орца а аьлла, Зиявдин, со веа, тӀаккха Данилбек тӀе веа, тӀаккха кхидӀа берш баьхки, бригадир сел баьхки, вовшахкхийти вай, хабар арадаьккхи вай, хӀинца и хабар даьржаш, адамаш кху дӀадоьдуш ду. ТӀаккха Дала доза тоьхначул бен хабар дӀа ца доьду, гӀуллакх дӀа ца доьду, вай Делах дезаш бусулба нах ду, Дала мукъалахь. Ваьш йила деза бахьанаш йила а деш, белхаш бийр бу-кх Дала мукъалахь. Иншаллах. ТӀаккха завершающий кхин цхьа вистхир ву со цу дуьхьа, цу жин дуьхьа. Тахана дехьара, сехьара бохуш дуьйна хӀуманаш а ца дуьйцуш, вай кегий нах дуьйна вайга ладуьйгӀуш бу, тӀаккха вай деш Джамбулат хаттарш ду. ТӀаккха хӀинца аса ца дийцарх шадолу хӀума а дуьйна, хӀокху Австрехь Ӏаш шох кегий нах бу. ТӀаккха вайца дагадуьйцуш бу, шуьца дистхир дара тхо дуьйна, шу хьадаьхкича хьенехкахь аьлча телефон тоьхча дуьйна, вай дуьйна, шуьга хаттарш ду. Тхо муьлхачу агӀо лоцур яра те оха бохуш хьенехкахь Ӏаш кегий нах бу кхузахь, Джамбулат. Иштта вай къамел хьадеш. ТӀаккха царна а цхьа де дуьйна билгалдаьккхина дуьйна вай вовшах а кхетта, цхьа агӀо хаза цаьрга, церан дог оьцуш дуьйна, нийса ца хуьлуш цаьрга, цаьрга вопросаш задавать доцуш, хьал пачхьалкх хьохьехь, хӀун дан деза, хӀун аьтту хир болуш бу, царна кегийчарна хаа ма ца хаьа, и дӀа ца хьехча а ца хаьа, тӀаккха тахана дуьйна цуьнан образование хиларх а ца тоьа, цуьнан дуьйна начитанность а ца тоьа, пачхьалкх гӀуллакхана дуьйна къовлахь веза саг. ХӀунда аьлча кегийчарна дӀахьеха деза, хӀара пачхьалкх иштта хуьлуш ю, пачхьалкх дуьйна атта хуьлуш яц. Цуьнан дуьйна оха цуьнан болх бовза беза пачхьалкх. Цуьнан конституци йовза еза. Цуьнан охьайиллина вай лема яйта 92-го года дуьйна. Вай дӀадала дезаш дуьйна, вай бу болуш ма бу, вай дуьйна новый хӀуманаш лело дезаш дац. ТӀаккха цӀа даханчул тӀаьхьа дуьйна, хӀокху кегийчаьрга дуьйна, вай дуьйна, дӀа делла и гӀуллакх дуьйна, оцу кегийчаьрга дӀадахьийта дезаш ду хӀара гӀуллакх. ХӀунда дуьйна аьлча дуьйна, оцу цӀахь дуьйна, и хаттар а и дуьйна, нагахь санна перевыбораш вай еш хуьлий дуьйна, выборашкахь дуьйна, вай оьшуш берш хьожа а хьожийна дуьйна, кегийнаш дуьйна, кхидерш дуьйна, юкъе бахкийтар дуьйна, вай выбораш цӀахь Дала вайн дуьйна, хан лахь, Дала мукъ лахь. Суна цхьа хӀума билгалдаккха луур дара, тӀаьхьа ца кхуьуш хуьлу, ца кхеташ хуьлу, цо мел харж бохку те аьлла. Вай харж цхьа стаг вац. Вац. Цхьа стаг харж болу дац, вай коллективный орган харжа нийят долуш кхойкхуш и съезд. Оцу коллективный съездо и коллективный органа 25 стагана тӀера, 29 стагана тӀера кхаччалца, Европа мел болчара хаьржичи, тӀаккха массо а кхузахь долчу къоман цуьнан зӀе йолуш, церан векалш хир бу уьш. Цара тоьшалла а делла, цига вон аьлла, хьабаьхкина болу наха шайна юкъара хаьржичи, тӀаккха массо а кхузахь болу хӀоранна дӀакхочуш ца хуьлу, выборашка ша массо а ма ца вогӀу, я кхетам болуш массо а ца вогӀу. Ну, болчаьргара дуккха а бала болуш берш, тӀаккха хӀуманна хьашто кхочушъеш берш, а цара дӀакхехьош ду и хӀума, дӀалелош ду и хӀума. Цундела цаьргара шайн векал долуш болу наха и коллективный орган кхоьллинчхьана, шайна оьшучунна цара председатель хоржур ву оцу, шайна оьшучара вахийта векал вийр ву, кхиниг дийр, мича метте хуьлий. Иштта вай ца хилчи, вай декъа а делла, хӀинца санна, кхин а декъа а луш, ахка а лаьттар долуш ву хьал. Иза и централизовать далур дарий, дацар те аьлла, оцу Ӏалашонца хьалха дуьйна хьехина дара иза, но кхуьуш бен ца кхуьу ойла. Ах, тахана мелла хьалха вай дуьххьара стохка дуьйцучул, тахана и мелла хьоьца ойла ерги, кхеттарги, тӀаккха ша дакъа лоцу волуш верг уже совнах тан ву тахана. Дала мукъ лахь, цундела оцу тӀе болх дӀахьур бу вай. ТӀаккха хаттарш ду нехан юха, хӀара долийнарг мила ву техьа? ХӀара гӀаттийнарг мила ву техьа, хӀара хьал? ХӀара хьал гӀаттийнарг дуьйна, ас массарна дӀахаийта боху, кху меттехь Ӏаш волу Зиявдин ву-кх, Ӏалсорхин Ахьмад кӀант дуьйна. ХӀара дуьйна довзийтина нах, хӀара вежарий вовшах тоьхнарг, цхьа ойла йолуш дуьйна, тӀе а даьхкина дуьйна, сов кху меттехь Ӏаш волу дуьйна. Шуна массарна хаийта боху шуна, хӀара дӀадолийнарг дуьйна, со а вера, сан накъостий а соьца Ӏаш волу дуьйна, иншаллахӀ. Оцу тӀехь дуьйна тӀаккха долуш ду. Уьш вевзар ву. ТӀаккха тахана хӀокху исполнительный комитет яхаш ду вайн, ну, инициативный группа яра вайн, кхузахь кхоьллина, кху гӀалахь кхоьллина, Филарахь, оцу Брегенцехь идерш. Оцу Францехь ас хабар дӀатухур ду, гӀаланашкахь ду. Сайн бевзаш болу гӀаланашкахь хабар дӀатухур ду. Цара цигахь кхуллур ю хӀара санна йолу. ХӀинца аша кхоьллинарш санна йолу оргкомитет шайн гӀаланашкахь цара, иншаллахӀ, шаьш реза болчара хьакхуллур ю. Реза боцучарна вайн дан хӀума дац, хьуна, хӀума кхин а болу том муьстахула олуш дара-кх вай дайша, хьуна, адамийн кхетам кхиъна хила безаш бу, и съезд хӀунда оьшуш ю, и централизация яра вайна даьржина долу хӀунда оьшу, нехан кхетам цхьана дийнахь кхуьур бу, иза кхиъ ма кхиъ, тӀаккха кхиъна том санна мерза хир ду и гӀуллакх, хьуна, Дала мукъ лахь. Цундела вай бахьанаш дийр ду тахана, вай хабар дӀа а тухур ду. Цу хӀуманна тӀехиънарг, Дала мукъ лахь, ара а вер ву хьуна, цунна самагатде Дала тӀаьхье беркате. Амин, амин. Массеран Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахь хӀума ду аьлла? Ах, хӀума дац дийцина. Аьлла, Дала дӀадерза. Ах, дӀадерза вай? ДӀадерза. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ледар ма хила. иншааллахӀ, дуьйхьна вай пачхьалкх езаш, вай дуьйхьна къам дезаш болуш болу кӀентий дуьйхьна, тхуна юххе дӀа а иттина дуьйхьна, хаза дуьйхьна, гӀарчӀ аьлла дуьйхьна, хила дезаш ду-кх шу дуьйхьна, Дала аьтту бойла вай массеран а дуьйхьна. Маьрша дуьйхьна, Нохчийчу доьрзийла.